Santu, bon nochi. Bon bini awe nochi un bia mas den e kas di Dios. Dios bendiciona kada un di boso. Awe nochi nos ta papia un tiki rondó di e importancia di nos salú conforme e palabra di Dios. Nos ta bai mas parti riba e partinan basico. Nos ta haci un palabra di oracion pa asina nos por drenta e tema tan importante aki. Nos Tata ku ta biba na altura-nan di sielu, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber. Danki un bia mas pa bo grasia i bo miserikòrdia ku bo tene pa ku nos i danki riba tur kos pa e instrukshonnan tan balioso ku bo laga atras pa nos, Señor, por konosé bo i pa nos por pone nos di akuerdo ku bo pa bo por forma nos Pa hiba nos, Señor, den e shelu nobo i tera nobo ku Bo tin prepará pa nos. Tuma over awor, Señor, ku Bo Palabra ta bai wòrdu abrí. Hasi Bo trabou manera Abo so por hasié. Ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amèn. E importansia di nos salú. Nos salú algu ku ta interesá nos? Sumamente importante esaki. Nos ta bibando den un mundu práktikamente ku hende ta neglishá nan salú. Malesanan ta bini dor di konsekuensia di piká i tambe negligensianan di nos salú. Anto práktikamente mayoria hende awe ora nan yega na religion práktikamente no ke tuma asuntu di kon pa mantené bo mes mas mihor, komementu, bebementu. No ta kore, no ta kore bai, ta milager mester sucede, roga na Dios pa milager sucede. Anto ta pesey nan no ta hopi ta interesa kico come, kico bebe, pero nos ta ban cana den esaki awe nochi cu ta di gran importancia. Tin asina tantu malesa riba cara di tera, nos salud ta algo cu ta interesa nos. Segun ku nos ta mira algun dje partinan aki, nos niun no ke ta den e kondishonnan aki, no bèrdat? Nos niun, mi tampoko. Anto tin bia bo ta ña bo den e kondishonnan ei. Anto nos a hende nos den e kondishonnan, nos bisa, Señor, dikon? Pakiko? Pero Señor a laga instrukshonnan pa nos, anto nos ta mantende kiko Dios ta papia pa bienestar di nos salud. Ora nos gana, e ta bisa nos, nos salud no ta kos di hunga kuné. Hopi no ta duna atenshon na nan salud. Nan ta dal bai kome kiko ta. Basta mi kome ku gradisimentu. Esei ta e tendensianan, lokuranan den mente di hende. Anto tin hopi malesanan den ultimo tempu, ultimo oranan aki, ku ta ataká e mundu, atakando hopi di nos. Hopi hende ta ataká. Anto Dios tin su base. Dios semper loke ke bisa e ke mene esaki. Dios por permití pruebanan bin riba bo manera Job, pero Dios tin solushon, Dios tin salida. Tin kosnan ku nos ta neglishá, Dios ta konsientisá nos, pero nos no ke tende, nos ta sigui dal bai, e resultado fatal ta bini. Esei ta e resultadonan. Nos salú no ta kos di hunga kuné, pasobra ta algu sumamente serio. Anto, segun ku nos ta sigui avansá dilanti, Señor ta mustra nos awenochi, e prinsipio di nos salú ta realmente un parti di e religion bíbliko? Ta di gran importansia pa nos ta konsiente di esaki i Señor ta sigui bisa nos den esaki. E ta mustra nos Rumannan, segun 3 Juan 2 e ta bisa, Rumannan stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido, pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú, meskos ku bo alma ta prosperá. Señor ta interesá den nos salú? Sí. I si Señor ta interesá den nos salú, Señor tin su dietanan, su maneranan kon pa nos alimentá pa nos tin un mihor salú riba e kara di tera aki. Nos komo yunan di Dios mester ta un testimonio riba e mundu aki, riba e kara di tera aki. Dor di negligensianan hopi kos ta dal nos. Anto segun ku nos haña konosementu, laga kosnan para, kosnan kontrali, tene na loke ku ta bon. No ta bèrdat? Anto Señor ta sigui mustra nos awenochi. Segun ku nos ta sigui kana, E ta mustra nos pakiko Señor a duna reglanan pakiko Señor a duna reglanan relashoná ku salú na su pueblo. Señor stima su pueblo. Anto e pueblo tin reglanan tocante di nos, tocante di salud. Dicon Señor a duna nan? Ora nos mira den Deuteronomio 6, versiculo 24, e ta bisa lo siguiente, Asina Señor a ordena. Ke men si Señor a ordena esaki, ta un indicacion cu nos tin ki tene masha cuenta, no dal bai pa dal bai. Ora nos ta come, ora nos ta bebe. Tin biaha cosnan ta dushi pa boca, pero nan ta malu pa nos salud. No ta berdad? Ora cu kens mi ta papia? Hmm. Mi tambe ta dal bai hopi biaha. Pero ora Dios papia cu bo, tende. Su consecuencianan ta bin. Señor ta bisa, asina Señor a ordená nos pa cumpli. Pa mi cumpli, e ta concientisá mi di e sistema. Pa cumpli cu tur e statutonan aki pa semper. Mientras cu nos riba cara di tera, tur loke cu Dios a revelá, tur loke cu Dios a duna, nos tin ki cumpli cu nan. Pasobra El a bisa pa semper, Teme Señor nos Dios pa nos mes bon. Respetá Dios pa nos mes bon i pa nos sobrebibí manera ta awe. Señor ta papia hopi cla den su palabra. Anto nos tin ki gana ku koutela. Señor ta sigui mustra nos den Éxodo 23, versíkulo 25, Ma sirbi Señor boso Dios, i E lo bendishoná boso pan i boso awa, i lo mi kita kiko? Enfermidat for di meimei di. E ta bèrdat? Sí. Dios ta fiel ku nos. Ta nos ta bira infiel ku Dios. Loke ku Dios bisa, e ke mene. Anto Señor ta sigui bisa, Dios a duna su reglanan di salú pasobra e sa loke ta bon pa e Culpa di e ser humano cu e mes a. Anto dicon e hendenan ta cuestiona asunto di salud? Mi rumannan, e dietanan cu Dios a duna nos na principio, Señor ke pa nos bay bek na nan. Ora mi para ketu, mi analisá tin hopi kos ta pasando sí. Mayoria di e no kerientenan ta ku e basenan natural awor aki lift up nan pasobra nan ta kere shen shen den nan. Anto tin hopi di e kerientenan di e yunan di Dios ta laga nan bai. E tabata felo. E ta fafelu. Anto ora mi sigui mira mas dilanti, Señor ta mustra lo siguiente. Ke ta mustra? Isaías 55, 2 ta bisa, Kome loke ta bon. Kome loke ta bon, Señor ta bisa. Anto Señor ta sigui bisa den Promé Korintionan 10, 31, Asina anto, sea ku boso ta kome òf bebe, òf kiko ku boso ta hasi, hasi tur pa e gloria di. Anto e teksto aki hopi bia e ta mal interpretá pa diferente hendenan. Nan ta kome tur kos. Basta ku nos hasi orashon riba dje, yama Dios danki, Señor ta bendishoné. Nos ta gañando nos mes. Pasobra topa mi ku hendenan, kreyentenan, supuestamente kreyentenan, E base di salú no ta importante. Asta meimei dje pueblo di Dios tambe tin hendenan e base di salú no ta importante, masha importante pa nan. Ai, ta koi loko. Fe nos mester tin den Señor. Ta berdad? Pero Señor ta duna e basenan aki, e reglanan aki. Si nan no ta importante, pakiko ta permití nan wòrdu skibí? Pakiko e instruí nan na nos pa konsientisá nos di nan? Pasobra ta e a krea nos. Ora bo traha algu, abo ku a traé, bo sabi kiko ta e kosnan ku bo tin ki hasi pa e koi keda perfekto, tòg? Dikon ora yega na Dios e hende ke dal bai? Anto Dios ta sigui mustra nos awenochi lo siguiente. E ta bisa, Kiko Dios a duna hende pa kome ora ku ta e mes a krea, kre'é, krea i a proveé pa nan kome un régimen di alimentisio perfekto? Kiko Dios a hasi nan? E ta bisa nos lo siguiente. Génesis unu bintinuebe e ta bisa, Anto Dios a bisa, kiko Dios a bisa? Mira, mi a duna boso tur mata ku ta duna simia. Tur mata ku ta duna simia. Riba superfisio di henter tera, i tur palu ku tin fruta ku ta duna simia. Esei lo ta kuminda pa boso. Awor mi no ke pik riba sierto kosnan, pero e realidat asina si. Tin algun frutanan ku no tin simianan. Awa ta koe kens mi ta papia. Tin hopi kos ku e ser humanonan ta hasiendo, anto ku nan no tin simia. Anto nos komo yunan di Dios usa esnan ku tin simia, òf no? Si no, Dios no ta bis'é es lòg. Si Dios ta bis'é kos sosodé kontrali, dikon? Tin bia mi bisa ay ta koy loko, pero e tin su konsekuensia. Ora nos bai mas dilanti, ora mi yega einan mi ta bisa algu sumamente importante ku mi a enkontrá mi kuné. Señor ta bisa lo siguiente, ta sigui bisa. E ta bisa lo siguiente, E regimen ku Dios a duna na hende na prinsipio tabata konsistí di fruta, grano, tur yebra i sereal i nechi. Tambe blachinan di berdura a wòrdu agregá aserka mas lat. Anto Dios ta sigui konsientisá, Señor ta sigui bisa, Wow! Ati doló ta bin. Yes. Mi ta lesa bon, pero nos ta lesa. Rekomendashon, Señor a permití e mundu efo e hendenan deskubrí kosnan pa konsientisá humanidat. Kaminda Dios a konsientisá su yunan, su pueblo, promé ku nan a deskubrí nan. Anto loke ku nan a skibi ta lo siguiente, Tantu e Sosiedat Amerikano di Kanser komo e Institushon Nashonal di Lucha Kontra Kanser ta rekomendá, kiko e ta rekomendá? Pa baha, redusí, e konsumo total di vèt. Anto nan ta skibi sa, I e oumento i e konsumo di tur loke ta bini di tera i berdura, mi ta lesa atrobe, laga mi lesa di nobo, pasobra el a sali for di mi mente. El a bisa, Tantu Sosiedat Amerikano di Kanser komo e Institushon di Nashonal di Lucha kontra Kanser ta rekomendá pa baha, redusí, e konsumo total di vèt. I oumentá e konsumo di tur loke ta bini di tera i berdura, fruta fresku i grano integral. Nan ta rekomendá. Pero kaminda Dios su pueblo, Señor a duna nos esakinan delantá. Anto loke ku nan ta sigui bisa, loke ku nan ta sigui bisa den nan spiertamentu ta lo siguiente. E alimentonan aki prosedente di matanan ta wòrdu rekonosé komo útil pa prevení, komo útil pa prevení Ta ta resultá hopi interesante tambe e echo ku nos sélulanan ku ta protehá nos kurpa no por tolerá kiko? E konsumo haltu di Señor a permití nan diskubrí esaki pa nan konsientisá hende. Anto nan ta sigui bisa, Ya ku esaki ta pone e sélulanan bira, kiko? Flo i nan no por funkshoná bon mas na e kapasidat ku nan mester hasié. Wow! Señor ta konsientisá nos. Señor ta permití nan sensia diskubrí e realidatnan aki. Pasobra ora nos no ke kere zwai di Dios pa tende di Dios, Señor ta permití nan diskubrié pa bisa nos. Miami ku personanan, Polonia laga mi yu, ami sin por sin e karni ei. Mi a bisa bo kita fe karni. Simplemente nos tin ki skucha na Dios. Ta esei Dios ke. Ta tin un bia ta tin un selebrashon den mi famia, anto mi komo hòmber, el a bisa mi lo siguiente, ora mi a yega ta tin komementu, anto mi a kai sinta. Nan sa di mi kaba. Algun a bisa, ay no, ton, ton ta come con aki. E como amo di con mi, bo sa cuanto bo ta perde? Ma smile. Ma di smile. E di bo ta mira e cos cu nan ta yama porco aki? Scucha bon. Bo sa kuantu aña hende ta biba ke kos? Mi bisa, Dios un bisa ku bo ta muri komiendo porko. E ta hasi bo daño si. Tabata tin un persona e bandanan, ku ta mi famia tambe. El a bira kontestá pa mi, ami mes un kontestá. Tende kiko e ta bisa. Anto kos ku mi no tabata sa nunka. Pero ora mi a bai diskubrí esaki, e ta un gran realidat. E di ku mi ruman, Bo ta mira e kos ku nan ta yama porko ei? Kaminda e bestia muri, no? Kaminda e zeta ei basha, a ni yebra unda nan se bou mas. E kohe kapta mi atenshon. Pa dis p'e bin bei kiko ta e animal ei ora e bai den bo kurpa. Tin mas ku Dios a bisa di dje tambe, mi sa ku nos ta alkans'é awe si, por ta si, ku Dios a bisa di nan ku nos no ta kimishi ku nan, te pa nos kome nan. Pero e mundu ta kombertí awe. Mi rumannan tin hopi asuntu rondó di komementu di karni. Un ta bisa bo no kome nan, pero tin hopi engaño rondó di karni awe. Bo ta yega kumpra esei pa galiña? Kaminda no ta galiña. Bo ta yega kumpra esei pa kabritu? Kaminda no ta kabritu. Bo tabata sa esei? Nos tabata sa esei? Anto Dios un Dios sabí. Asta berduranan e enemigu ta mishi kuné. E ta kontaminá tur kos, pero bunita di Dios ta, e ta bisa kome loke ta bon, duna Dios danki. Anto segun ku nos ta wòrdu konsientisá, laga nos biba konsientemente. Pasobra e kosnan e no ta mata bo, pero e ta hasi daño si na bo salú. E ta komprendibel? Anto ora nos sigui analisá, Señor ta sigui bisa nos awe nochi, hmm, ata aki, komo pruebanan ku Dios a pone wòrdu skibí den Su Palabra. Ora Dios a permití algun di su yunan ku e foi su pueblo wòrdu hibá Babilonia, anto a pone preshon pa nan duna nan e mihó kumindanan di ku e rei ta kome di e tempu ei. Pero e hóbennan aki, Daniel i su amigunan, Daniel a proponé den su kurason, Mi rumannan, wak, tin kon nan nos tin ki determiná. No ta outomatiko, outomatis ta bai. Pasobra bo emoshonnan ta lanta tin bia. Sensashonnan ta lanta, anto bo mester ta konsiente pa determiná bisa no. No ta bèrdat? Anto tin bia tin hende ta laga bai na mi sintimientonan. Ai no, Dios ta komprendé. Daniel a proponé den su kurason. Anto i nan nos tambe tin ki yega. Ke no ta kome e mihó kumindanan di e rei. Anto, segun e kos ta bira mas tenso, e hefe di eunuko a yega serka dje, segun ku Daniel ta papia, e di ku Daniel ku su kabes tambe ta na peliger. Pasobra ta un mandato, ta un òrdu e tin ke tin ki duna, ke tin ki duna bosnan e alimento ei. Pero Daniel ta tin preokupashon si. Pasobra Daniel tabata un hòmber mucha hóbennan ku tabata formá intelektualmente. E tabata sa den ken el a kere, e tabata tin un eksperensia personal ku Dios, anto el a proponé, Ta asina ki mi ta sigui. Anto ke a pasa kuné? E di ku e hefe di enuko pone nos na prueba pa dies dia. Laga bosnan hóbennan kome e mihó kumindanan di e rei, duna nos awa ku bèrdura pa kome. El a mantené na su mes na e prinsipionan ku Dios a duna. Despues di e dianan ei, nan a resultá e mihó hóbennan ku esnan ku a kome mihó kuminda di e reinan. Anto, si el a susedé den pasado, akaso no ta susedé den nos tempu tambe? Simplemente nos mester tin konosementu. Anto i bira na práktika. Ta esei Dios ke. Anto segun ku nos ta bira na práktika, Señor ta mustra nos e benefisio di esakinan. Ora mi bai mas dilanti, tene na kuenta ku Dios a hasi asina aki. Ai papa. Yes. Kua bestianan a wòrdu spesífikamente menshoná dor di Dios pa medio di e Santa Eskritura? E ta bisa lo siguiente. Yes. Na momento ku tabata hiba e bestianan den arka, e angelnan a guia nan pa hiba nan den e arka. Pasobra na e momento ku diluvio a bin, e palunan, e frutanan, e berduranan tur a wòrdu likidá. Señor a permití algun bestianan bai den e arka. Despues di deluvio, Señor a permití algun animalnan pa wòrdu komé, no tur. No pa keda kome nan largu tempu tampoko. Dor ku e vegetashon tabata bou, el a permití pa nan por kome sierto animalnan. Esei ta e rason. Anto e ta bisa, Di tur bestia limpi, bo mester riba shete par, machu i muhé, i di i di e bestianan ku no ta limpi, dos, un machu i un muhé, Señor a bisa. Ke bende ora Señor a ordená esaki, bisa esaki, Señor a indiká presisamente kua bestianan el a permití pa bai den e arka huntu ku Noenan. Anto Dios ta bisa den Levítiko, mi ta bai lesa nan tur awor, Levítiko 11 i Levítiko 14, ta spesifiká e bestianan limpi i e bestianan no limpi. Awe, meimei di e pueblo di Dios, asta den e kosnan ku nos ta bebe, tin hopinan awe ku ta drenta meimei di e pueblo di Dios ku no tin konosementu di e realidatnan aki mas. Òf no ta bèrdat? Ta parse ku nos no ke papia nada mas, pasobra ta interesante, ku ta sumamente interesante. Tin hopi di nos pueblonan, di nos pueblo, nan ta bebe cola ku Pepsi Cola nan i ku nan i masha normal. Ku no ta problema tòg. Bebe te ku kafeina no ta problema tòg. Kaminda Skritura ta papia di esakinan. Di kafeina ki senan. Anto mi rumannan si nos no bin ki puntonan pa sigui konsientisá, e pueblo ta peresé pa falta di konosementu. Òf no ta bèrdat? Esei ta e realidat. Dios yuda kada un di nos kuminsá fo'i ami. Anto segun ku nos nos a mira fin ta sera, mi rumannan, nan ta matando alimentashon. Òf no ta bèrdat? Diabel ta kruel. Anto Señor tin su sistema pa nos. Ban hasi esfuerso. Pasobra ta un esfuerso en determinashon. E hombernan ku ta matando e alimentashon pa bin pa implantá nan mes kosnan ta pa kaba ku hende. Spiritu di profesia ta bisa bo ku diabel a venená tur kos. Pero danki na Dios ku Dios ora bo ta kome e kos ku Dios a ordená, Señor ta bendishon'el pa bo. Esei ta Dios. Ora nos bai entri mas dilanti, laga mi hasi asina aki, mi ta bai menshoná e bestianan di Levítiko 11, nos por lesa el personal. Uh, yes. Nos ta bai termina awe dame. Yes. Ok. Sensia ta bisa nos, skucha bon. Sensia ta bisa nos, kaminda Dios ta bisa nos delantá. Algun ta bisa, ay no, si bo dal un beta no ta hasi nada. Ta koi loko. Nos por bebe normal, en ta hasi no influensia ku bo. Skritura ta bisa, esun ku ta bou di influensia di alkohòl no ta sabí. Mi ta kere ku el a papia kla. Ki ora bo ta bou di influensia? Ora bo dal un tiki asina òf bo òf ora bo dal hopi? Fi ora ku bo dal bo ta bou di su influensia. Anto Señor a bisa bo no ta sabí. Anto si Señor a bisa ku bo no ta sabí, ki bo ta ke hasi? Laga e para totalmente. No mishi kuné. Anto tin kosnan ku a bira masha normal. Anto Dios ta bisa, Siensia ta bisa nos ku alkòl ta produsí kambionan serio den nos sistema nervioso sentral i afektá tantu nos mente komo nos. Dios ya tabata sabi esaki. Su Palabra Lo konfirmá esaki den lo siguiente, den lo siguiente. Ta posibel un ruman por les'é pa mi? Òf hermanita aya riba les'é pa mi den mai? Proverbionan 20, 21, ke ta bisa? Proverbionan 20, versíkulo 1. Proverbio 20, versículo 1. Despues nos ta lesa Proverbionan 23, 29 ku 35. Despues Proverbio 31, 4 i 5. Ke ta bisa den Proverbionan 21? Biña ta un hasidó di bofon, bibida sterki un borotadó, i esun ku ta bou di su influensha no ta sabí. Mi rumannan, boso sa ke ta tin tempu tempu ku mi ta den mundu, alkohòl ta fafelu, mi tabata bebe, si. Ora mi a yega na Hòfidèl. Ma yega para konsa su mester gusta balia. Ora bo ta bou di influencia no bo ta hasi hopi kos. Enton bo bo ta bisa ta bo mes hasi koi. Anto hende ta pretende ke hustifiká e asuntu aki. Kaminda Señor a permití siensia, hopi bia Señor ta permití siensia diskubrí e kos. Ta pa trata na yuda e hende pa e bin bei loke ku Dios ta bisa. Pasobra Dios ya Dios a bis'é kaba. Ora mi ta bou di influensia di e koi no, e gai largu ku bo stan dilanti aki, ta ta bai balia. Ma bira lanta un dama, e dama ta ta un shon kòrtiku. E gai largu aki tambe a bira kòrtiku. Komportá. Ora bo ta bou di influensia, bo ta hasi hopi kos. Mi tambe bira chikí, pasobra mi mester ta mes chikí ku tene pa mi tene mas mihó. E un bèrgwensa. Alkohòl ta pone nos hasi hopi kos. Tin hende pa nan pa nan hasi sierto kosnan nan ta dal alkohòl, despues nan ta tira falta riba e alkohòl. No ta bèrdat? Ora nos lesa mas dilanti Proverbionan 23, 29 ku 30. Les'é pa mi. Proverbionan 23, ke ta bisa? 29 adelante. Ken tin ai? Ken tin ferdriet? Ken tin pleitu? Ken tin keho? Ken tin herida sin kousa? Ken tin wowo kòrá? Esnan ku ta sinta oranan largu ku biña, esnan ku ta bai pa purba biña mesklá. No wak biña ora ku e ta kòrá, ora ku e ta bria den kopa, ora ku e ta baha suave asina, na final e ta morde manera kolebra. i ta pika manera víbora. Bo wowonan lo mira kosnan straño i bo kurason lo ekspresá kosnan pèrvèrso. Lo bo ta manera un hende drumí meimei di laman òf manera un hende drumí riba tòp di un master. Lo bo bisa, Nan a dal mi, ma mi no a sinti. Nan a batí mi, ma mi no tabata sa mes. Ki ora lo mi spièrta? E ora ei mi ta bolbe buska mas. Wow! Señor a papia kos presisamente manera ta susedé. Anto mi rumannan, loke ku ta pasa den último tempunan aki, nos ku ta traha vegetal, kosnan di kome vegetariano, please, maña mi ku un kaso, m'a shòk. Pasobra mi por kere, pero e kos ta vegetal e ta. E kosnan impuro no no, no traha nan vegetariano, tende? Nos ta komprendiendo? E konan ku Dios a prohibí no, no bai traha nan, imitá nan, ai bisa ta vegetariano. E mente ki ora bo bai sine no, E propaganda ku nan ta hasi, Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola. Ora bo sali fichi den, sin bo ke bo ta sali kumpra Coca-Cola. Si òf si? Pasobra e propagandanan ku ke ta dal bo, dal bo, dal bo no, bo ta sali fichi den, pidi Coca-Cola sin bo ke. Anto ora bo ta traha e kosnan impuro na vegetariano, anto pa bo kome bai ta vegetariano, e ta afektá bo. Pasobra e hende ku tin su debilidat, e ta kome kos, pasobra ta bo mes ta trae el. E kos ta malu, e ta malu den tur sentido, si òf si. Mas shòk. Anto pa nos bai, nos ta bai asina aki pa nos bai terminá. Proverbionan. 31, 4 i 5, Lese pa mi, mi ruman. No ta pas pa reinan o Lemuel, no ta pas pa reinan bebe biña, ni pa gobernantenan deseá bibida sterki, pa nan no bebe i lubidá lei i trose derecho di tur e afligínan. Ok. No ta pas pa nan. Anto mi wak, nos komo pueblo di Dios sumamente bendishoná. Nos tin mensahenan sumamente poderoso pa konsientisá. Tur loke ku Dios bisa, Dios tin rason. No ta bèrdat? Anto ban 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 pa nan. E pueblo adventista ku mi a konosé tempu ku mi a drenta, ban p'e trobe, mi rumannan. Siña nan, siña e pueblo e basenan doktrinalnan ku nos aki práktikamente bai loko. Kristu, sí Kristu, Kristusentriko. Si no Dios no permití nan wòrdu skibí tòg. Bo sa kuantu hende ta wòrdu destruí awor ata biniendo abou? Mi di ku e ruman ku a duna mi lef pasobra anochi mi tin problema ku mi bista. Un bes mi tin ku bai operá. Dios yuda mi. Segun ku nos bin abou, e mucha homber ta kana asina aki, e ta práktikamente meimei kaminda, pero e ta mal mal batí. Si bo no murié, bo ta dale, no sa komo di, daño ku alkohòl ta hasi. Dios yuda nos. Nos ta bai terminá den e forma aki. Señor ta bisa, Siñansa bíbliko di alkohòl. Efesionan 5:18 ta bisa, No, i no bebe biña bira burachi pasobra esei ta libertinahe, ma sea yená ku e Spiritu. Yes. Ok. Of boso no sa ku boso kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu kende ta den boso, kende boso tin di Dios i ku boso no ta pertenesé na boso mes? Señor ta bisa. Nos ta bai terminá, e ta asina aki. Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di e Spiritu Santu kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé na boso mes? Pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis. P'esei, glorifiká Dios den boso kurpa. Hesus ta bai bini pronto. Ki ora, ki dia nos no sa. Pero tur kos ta indiká ku e mundu aki no por sigui bai manera ta bai aki. Tur kos ta bai blòk riba nos. No ta bèrdat? Anto kiko ta pasa? Señor ta preparando un pueblo. Dios tin un pueblo riba kara di tera. Señor ta preparando un pueblo, mi hermana. E ta bin buska e pueblo ei, ke el a eduká, ke el a siña, e pueblo ta bai den obedensia na dje pa medio di fe, sometiendo su mes na dje, e pueblo ei Señor ta bin buska. Dios yuda kada un di nos. Dios bendishoná kada un di nos, ku mi tambe den. E echo ku mi a prediké, aunke mende ku mi ta mas gusta, pero Dios mustra bo ku ta ki papia. No ta bèrdat? Anto Dios ta yuda kada un di nos. Ku bon Dios por bendishoná nos awe nochi, fortifiká nos pa nos ta e promé ehèmpelnan i asina e mensahenan aki por wòrdu pasá over pa otronan. Dios bendishoná nos awe nochi.